Baengh orn njiec aanx mienh muoz-doic jiu-baang doic yietc zungv, bieqc daaih lomh nzoih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc, juangc jienv fu-sux ninh, taaih ninh. Yie mbuo ndaangc yie mbuo jiez gorn baaux diuh nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, yie doqc yiemc Ging-Sou yiem naaiv Singx Nzung 100 zaang da'yietv mingh taux da'hmz. Ninh gorngv, Lungh ndiev nyei zuangx mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng Ziouv. Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh, se dongh ninh zeix mbuo daaih. Mbuo yaac benx ninh nyei, mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, ninh nyei mietc-ciangv nyei ba'gi yungh. Oix zuqc dor-ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh. Naaiv laatc gaengh naaiv, mbuo zungv gaengh bieqc laatc gaengh, mbuo horpc zuqc ceng jienv ninh orqc. Ceng jienv bieqc laatc gu'nyuoz. Oix zuqc dor-ziec ninh, ceng ninh nyei mengh, weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Dingc hnyouv sienx Yesu, maiv dungx buonv yaac jienv Ziouv mingh, weic zuqc maaih Yesu gouv jienv mbuo. Ziangh haaix nyei hnoi taux faaux, ganh nqoi hnyouv maiv dungx naaiv lauh, ziangh hoc taux maiv haih zuov mbuo yietc laanh. Zuov Yesu maaih maaih haaix laanh haih duqv miev mingh taux zaangc Diex wuov. Zuov liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuo haih bun mbuo duqv njang. Dongh maaih Ziouv Yesu duqv laanh ganh hnangv bun mbuo duqv siang-ziangh maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh ziouc bun ninh ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Dingc hnyouv sienx Yesu, maiv dungx buonv ganh jienv Ziouv mingh, weic zuqc maaih Yesu ganh gouv jienv mbuo. Ziouv daaih nyei hnoi taux faaux, ganh nqoi hnyouv maiv dungx naaiv lauh, ziangh hoc taux maiv haih zuov mbuo yietc laanh. Zuov Yesu maaih maaih haaix laanh haih duqv miev mingh taux zaangc Diex wuov. Zuov liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuo haih bun mbuo duqv njang. Dongh maaih Ziouv Yesu duqv laanh ganh hnangv bun mbuo duqv siang-ziangh maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh ziouc bun ninh ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Zuov Yesu maaih maaih haaix laanh haih bun mbuo mingh zaangc Diex wuov. Zuov liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuo haih bun mbuo duqv njang. Kungx maaih Ziouv Yesu duqv laanh ganh hnangv bun mbuo duqv siang-ziangh maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh ziouc bun ninh ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Ziouv hnamv mbuo, ninh ziouc bun ninh ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Baengh orn lungh aanx, baengh orn lungh aanx. Mbuo yietc zungv laanh laanh longx nyei fai, baengh orn nyei fai, lauh mv baac mbuo mienh muoz a'hneiv haic mbuo nyei jiu-baang mienh muoz doic daaih gapv jienv zoux leiz-baaix tengx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. A'hneiv taux wuov diev dorn mbuo baaux nzung, baaux nzung ceng bun Tin-Hungh. a'hneiv zipv mbuo ziex dauh nyei nzung caux ndau wuov coqv cung dorh, coqv cung nyei Singx Lingh pienx mbenc bun fin-saeng mbenc Ging-Sou nyei waac, zunh Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, bun mbuo hiuv camv mingh nor oc. Ok, mbuo daux gaux. Aa^le^lu^yaa. Yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh zengc hlo haic, zengc maaih camv maaih lingc, zengc lengx Tin-Hungh bun mbuo cauv jiex, bun mbuo maaih maengc cauv jiex, bun maaih maengc ziangh, bun mbuo haih zoux duqv, mbuo haih daaih naaiv doix jiu-baang gu'nyuoz mbuo muangx Ziouv nyei waac, Ziouv nyei doz, bun mbuo hiuv camv. Aengx mbuo ndau wuov, laengz zingh ziouc fingx mbuo dauh baengh orn bun mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac longx, dingc dorh diex baeng daux gaux dengv mbuox. Aamen. Yie la'kuqv jangx gorngv Facebook nyei laai, wuov jangx gorngv Facebook nyei laai ndau wuov, se hneiv zipv mbuo yiem go yiem baav nyei Facebook nyei laai, bieqc daaih taux mbuo muangx Ziouv nyei doz, Ziouv nyei waac, tengx mingh Ziouv nyei Tin-Hungh nyei doz oc. Dingc dorh diex. Aamen. Mv nzunc bun mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih juangc jienv lomh nzoih. Haih jangx mbuo wuov yie doqc Singx Nzung Sou nor gorngv wuov mbuo oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv nyei fu-sux ninh, taaih ninh oc. Yiem naaiv laatc gaengh bieqc laatc gaengh gu'nyuoz mbuo zungv horpc zuqc baaux nzung ceng jienv ninh daaih oc. Put the PowerPoint. Amen. Jiex mingh wuov diuh gorngv taux yie zungv oix hnamv Yesu, weic zuqc Yesu hnamv yie ndaangc, liuz yie cingx daaih hiuv duqv hnangv haaix nor hnamv ninh oc. ziqv Ziouv Yesu nyei hnamv bun taux mbuo ndaangc liuz, mbuo cingx daaih haih hnamv ninh yaac hnamv ganh laanh oc. Jiex mingh diuh se gorngv taux hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, gunv mbuo mingh haaix zoux haaix nyungc, maiv gunv go fai fatv fai yiem haaix ndau, Ziouv Yesu nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn yaac oix ziux goux jienv mbuo oc. Meih mbuo caux Yesu juangc jauv mingh nyei fai? Caux nyei naaic yietc zungv gorngv Aamen. Bun mv nzunc bun mbuo nziex nzingx nyei, hnangv gorngv mbuo nyei phone an jienv wuov bungx ziec daaih nor, tov mbuo silence fai put on vibrate oc, mbuo nziex nzingx nyei muangx Tin-Hungh nyei doz. Mbuo mingh nyei slide wuov laengz zingh. Okay. Okay, I'm controlling it from up here. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo yietc zungv baengh orn nyei duqv daaih taux ndo wuov daaih fu-sux Ziouv oc. Yietc zungv baengh orn nyei fai jiu-baang? Aamen. Laengz zingh Ziouv oc. Hnoi-hnoi maaih Ziouv nzie mbuo za'gengh longx haic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi se benx daauh norm leiz-baaix hnoi yiem naaiv norm mbuo nyei ziepc hlaax siang-hlaax oc. Yietc gau lorh nor fin-saeng ndorn daaih zunh doz taan Ging-Sou mv baac ninh mbuo i hmuangv zoux buangh zuqc COVID baengc. Buangh zuqc COVID baengc daaih nor ninh mbuo yaac daaih mv taux, ndorm yaac mv duqv daaih nor, ih aanx yaac mv duqv daaih nor, se mbuo daux gaux weic deix ninh mbuo. Ndo wuov haiz gorngv fin-saeng ndorn se negative mi'aqv. Ndo wuov Meng Luh caux zei mv gaengh negative hnangv nor. Nor mbuo daux gaux weic deix ninh mbuo liuz, ih hnoi se laengz zingh Ziouv ndorm mbuo duqv caux jienv daaih yaac caux jienv meih mbuo dorh nyanc hopv la'haaix mbuo yaac juangc jienv nyanc juangc jienv hopv za'gengh jorm haic, longx haic oc. Laengz zingh taux meih mbuo dorh duqv lai-hnaangx camv haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Ih hnoi nyei Ging-Sou se aengx borqv jienv jiex daaih norm leiz-baaix nyei houx-dauh se gorngv taux Yesu benx Dingh Gong Hnoi nyei Ziouv. Yie gorngv part 2 se last week se part 1 oc. Lugaa Sou da'luoqc zaang, ndo wuov nyei, ih hnoi nyei se da'luoqc yiemc mingh taux ndo wuov nyei 11 yiemc oc. Hnangv nor tov mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou nyei waac oc. Mbuo koi, mbuo ganh koi daaih mangc, koi mv hingh nor mbuo mangc mv jiex yaac duqv nyei oc. Taaih ginx Tin-Hungh nyei waac yie buatc horpc nyei mbuo souv jienv oc. Laengz zingh. Da'luoqc yiemc, yiem naaiv Lugaa Sou da'luoqc zaang oc. Aengx maaih norm Dingh Gong Hnoi Yesu bieqc norm wuic dorngh njaaux mienh. Yiem wuov maaih laanh mienh, Yiem wuov maaih laanh mienh mbiaauc jieqv buoz waaic mi'aqv. Maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh oix lorz jauv gox Yesu, ziouc cienh mangc jienv mangc gaax Yesu longc Dingh Gong Hnoi zorc baengc fai. Mv baac ninh mbuo hnangv naaiv nor hnamv Yesu hiuv nyei. Ninh mbuox buoz waaic wuov laanh mienh, Daaih souv naaiv zuangx mienh nyei nza'hmien. Wuov laanh mienh ziouc jiez sin souv jienv, jiez sin souv jienv wuov. Yesu gorngv, Yie naaic gaax meih mbuo, ei mbuo nyei leiz, Dingh Gong Hnoi mbuo haih zoux haaix nyungc? Haih zoux longx fai zoux waaic? Njoux maengc fai hoic maengc? Yesu huin mingh mangc ninh mbuo, laanh laanh aengx gorngv mbuox wuov buoz waaic wuov laanh mienh, Sung meih nyei buoz cuotv daaih maah! Ninh sung buoz cuotv daaih, buoz ziouc longx nzengc mi'aqv. Wuov deix mienh qiex jiez haic. Ninh mbuo caangh laangh oix hnangv haaix nor zoux bun Yesu. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi bun yie mbuo aengx duqv gapv zunv daaih taaih ginx taux meih Ziouv, yaac taaih ginx taux meih Ziouv nyei Ging-Sou waac, bun yie mbuo maaih nziec nzingx hnyouv mv norm ziangh hoc, bun yie mbuo mv dungx bun haaix laanh fai haaix nyungc daaih ging dongz zuqc yie mbuo, bun yie mbuo duqv jiu ziangh hoc bun Ziouv, baeng m'normh ndaauv muangx taux Ziouv nyei waac, bun hnyouv ging jienv Ziouv nyei waac tengx taux yie mbuo. Tov Ziouv tengx, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yietc zungv zueiz duqv oc. Mbuo jangx zuqc orqc, jiex daaih mv norm leiz-baaix se yie taan taux naaiv da'6 zaang orqc, yiem naaiv Lugaa Sou da'1 yiemc mingh taux da'5 yiemc. Ziouv Yesu jiez gorn zoux gong daaih, zoux mbuoqc horngh nyei sic maaih camv aqv. Ninh norm-norm taux naaic Dingh Gong Hnoi, ninh mingh leiz-baaix dorngh njaaux Tin-Hungh nyei leiz, zunh Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ninh youh jienv mingh yietc norm laangz jiex norm, yietc norm dorngx jiex norm dorngx. Liuz nor, ninh njaaux jienv mingh, zorc jienv baengc mingh, zoux mbuoqc horngh nyei sic camv jienv faaux. Ninh nyei mengh dauh hlo jienv faaux, maaih mienh oix muangx, oix daaih muangx ninh. Oix maaih mienh camv nyei yaac oix daaih muangx mangc gaax ninh zoux dorngc haaix nyungc. Lengc jeiv nyei, dongh naaiv deix zoux hlo nyei mienh, njaaux leiz nyei fin-saeng, Faa^li^si Mienh, ninh mbuo se naaic norm ziangh hoc yiem ninh mbuo guoqv zaangc, se ninh mbuo zoux hlo nyei mienh. Mv maaih taux hungh jaa caux baeqc fingx bun nqoi, mv maaih. Naaic se hungh jaa baeqc fingx tong ndo wuov nyei gunv deic-bung se daaih ninh mbuo zoux hlo nyei mienh oc. Aengx maaih naaic norm ziangh hoc aengx maaih Lomaa hungh, Lomaa deic-bung gunv taux naaic I^saa^laa^en deic-bung norm ziangh hoc oc. Aengx maaih ninh mbuo m'bung yaac ndo wuov nyei zuqc ndo wuov ninh mbuo m'bung yaac ndo wuov zoux ciouv nyei yaac maaih. Mv baac gauh camv se dongh ninh mbuo ganh fingx, dongh ninh mbuo ganh ndo wuov nyei zoux hlo nyei gu'nyuoz nyei mienh oc, jiez gorn maiv zipv Ziouv Yesu nyungc. Ninh mbuo maiv zipv ninh daaih lorqc nor, ninh mbuo lorz qangx ndo wuov nyei ging-borqc aqv. Hnangv nor nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo benx daaih nyei leiz muonc nyei, ndoh baeqc fingx, hoic baeqc fingx. Mv baac Tin-Hungh buatc maiv horpc, weic zuqc Tin-Hungh liepc daaih nyei leiz dingh gong nyei hnoi se bun gorqv-mienh hitv kuonx, mv zuqc zornc zinh zornc nyaanh, mv zuqc sin duqv hitv kuonx, hnyouv yaac duqv jangx taux Tin-Hungh. Naaic se naaic norm leiz Ziouv liepc daaih yiem naaic dingh gong hnoi oc. Mbuo bieqc hnyouv gorngv yiem naaic gitv lungh ndiev Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh liepc daaih dingh gong hnoi se mbuo bieqc hnyouv jiez gorn yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov. Ninh zeix lungh zeix ndau ninh longc mbu'ziex hnoi? Ninh longc juqv hnoi zeix baamh mienh, zeix lungh zeix ndau, zeix saeng-kuv yiem norqc ndaix yiem lungh, mbiauz yiem ndoqv, saeng-kuv, wuov nyei ngongh maaz yiem, wuov, yiem mbienx oc. Naaiv se Tin-Hungh zeix daaih nyungc-nyungc, ninh aengx zeix cuotv mbuo baamh mienh daaih. Ninh gorngv buatc longx haic aqv. Da'cietv wuov hnoi ninh ziouc hitv kuonx oc. Ninh mv zeiz gorngv hitv kuonx weic zuqc ninh kouv. Ninh hitv kuonx weic zuqc ninh buatc longx haic aqv. Zeix cuotv daaih maaih ziex nyungc longx haic aqv. Ninh buatc zeix mbuo baamh mienh daaih yiem ninh nyei fangx zeiv. Ninh gorngv longx haic aqv. Da'cietv wuov hnoi ninh ziouc hitv kuonx. Benx nyungc zeiv taux Mose mbuo nyei ziangh hoc ninh ziouc liepc naaiv norm leiz cuotv daaih oc. Gorngv meih mbuo oix zuqc da'cietv wuov hnoi, wuov norm leiz-baaix hnoi meih mbuo oix zuqc dingh gong oc. Bun meih mbuo fu-sux Ziouv, bun meih mbuo oix zuqc jangx taux Ziouv Tin-Hungh, maiv zoux ndo wuov nyei baamh gen lorz nyanc nyei gong oc. Mv baac ninh mv liepc leiz daaih dangv taux zoux longx nyei jauv. Ninh mv liepc leiz daaih gorngv mienh qiemx zuqc tengx naaic, mbuo mv zeiz tengx mienh aqv, mv maaih leiz tengx mienh aqv, mv zeiz. Mbuo hnyouv sie yaac mv zuqc lorz nyanc aqv, maiv zeiz. Hnangv nor, mbuo buatc taux Ziouv Yesu nyei njaaux nyei guanh oc, gan ninh nyei mienh, ndo wuov ninh mbuo njaaux ninh nyei njaaux douh, ninh mbuo hnyouv sie, ninh mbuo buatc ndo wuov nyei mbiauh, ninh mbuo oix nyanc hnyouv sie, ninh mbuo gaeqv naaic yietc dorv yietc dorv gaeqv daaih, nomv nomv daaih, zorqv hmeiv daaih nyanc oc, nziuc nyanc. Naaiv mv dorngc leiz, maiv maaih dorngx dorngc leiz, weic zuqc ndo wuov nyei, ninh mbuo nyei leiz naaic maaih gorngv jienv nyei oc. Gorngv taux naaic mv dorngc leiz. Mbuo hnyouv sie, mbuo bieqc mienh nyei mbiauh ndeic mbuo nyanc beuv liuz, mbuo mv hnyouv sie mbuo cuotv daaih duqv nyei. Se gorngv mbuo zorqv gaatv daaih ndo wuov nyei dorh jienv biaux nyei, wuov zuqc mbuo benx janx-zaqc mi'aqv. Hnangv nor, se ninh mbuo nyei leiz gorngv daaih maaih yietc nyeic nyei. Mv baac Faa^li^si Mienh, njaaux leiz mienh, ninh mbuo faan leiz daaih muonc nyei. Ninh mbuo gorngv leiz-baaix hnoi meih mv maaih leiz lorz nyanc, meih hnyouv sie yaac mv maaih lorz nyanc oc. Hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo hiuv nyei fai Ndaawitv, dongh ninh biaux nyei ziangh hoc ninh hnyouv sie, mv maaih hnyangx nyanc, gan ninh nyei mienh, ninh mbuo zungv bieqc leiz-baaix dorngh mingh, ndo wuov nyei dongh mienh fongc horc bieqc, dongh bun taux ninh mbuo zoux sai nyei mienh nyanc hnangv, ninh mbuo zungv bieqc mingh zorqv nyanc, ninh mbuo hnyouv sie oc. Hnangv nor Ziouv Yesu jiez gorn porv mengh nyei njaaux taux ninh mbuo baeqc fingx gorngv, Tin-Hungh se hnamv mienh. Tin-Hungh se korv-lienh mienh. Haaix laanh qiemx zuqc tengx, mbuo yaac oix zuqc tengx. Dingh gong hnoi fai mv dingh gong hnoi, se gorngv mbuo maaih qangx, mbuo hiuv duqv haaix laanh qiemx zuqc tengx nor, mbuo oix zuqc tengx. Weic zuqc hnangv naaiv ninh cingx daaih yiem naaic norm hnoi, dingh gong hnoi, mv baac ninh ndo wuov nyei dorng zuangx zorc mv laanh mienh nyei baengc. Ninh hiuv duqv gorngv maaih ninh mbuo zoux hlo mienh mv oix, ninh mbuo cienh jienv ninh nyei, mangc gaax ninh haaix norm dorngx haih zoux dorngc. Hnangv naaiv, mienh muoz-doic, yie buatc ninh mbuo zoux hlo nyei mienh zoux mv horpc. Mbuo hnamv daaih ninh mbuo zoux duqv horpc nyei fai? Hnamv daaih mbuo haaix laanh hnamv taux aeqv, ninh mbuo zoux mv horpc oc. Weic zuqc tengx mienh, mienh qiemx zuqc tengx, mbuo zuqc tengx. Mbuo leiz-baaix hnoi naaiv, mienh qiemx zuqc tengx, mbuo mv tengx fai? Mbuo tengx nyei oc. tengx nyei. Haaix laanh qiemx zuqc tengx, mbuo zuqc tengx oc. Weic naaiv mbuo setv leiz-baaix dorngh nyei ziangh hoc, leiz-baaix nyei ziangh hoc mbuo tengx mienh daux gaux oc. Mbuo hiuv duqv haaix laanh qiemx zuqc tengx nor, mbuo zuqc tengx ninh mbuo daux gaux oc. Hnangv naaiv, mbuo se tengx nyei oc. Hnangv nor, bun cing mbuo bieqc hnyouv taux Dingh Gong Hnoi nyei jauv, Sabbath nyei jauv oc. Sabbath nyei leiz se yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc oc, Ziouv Yesu ninh benx Sabbath hnoi nyei Ziouv, Lord of the Sabbath oc. Ninh gunv taux naaiv Dingh Gong Hnoi nyei leiz. Ninh gorngv mbuox naaic hnoi oc, ninh mbuox ninh mbuo yietc zuangx mienh, mbuox naaic njaaux leiz nyei mienh, mbuox naaic Faa^li^si Mienh, yiem hnoi-hnoi longx, Dingh Gong Hnoi yaac longx, mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc oc? Hnangv nor, mbuo horpc zuqc, ninh gorngv taux oc, ninh gorngv taux bun mbuo mengh baeqc oc. Liuz nor, ndo wuov, mv kang yie nzamc taux mi'aqv. Naaiv mbuo da'nqaang mangc taux Ging-Sou oc. Mangc taux Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux ndo wuov nyei, mbuo yie aengx jiez gorn gorngv jienv oc, gorngv jienv mingh nor mbuo aengx doqc nzunc oc. Aengx maaih norm Dingh Gong Hnoi, Yesu bieqc norm wuic dorngh njaaux leiz, njaaux mienh. Yiem wuov maaih laanh mienh mbiaauc jieqv buoz waaic mi'aqv. Maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh oix lorz jauv gox Yesu, ziouc cienh jienv mangc gaax oc, Yesu ndo wuov longc Dingh Gong Hnoi zorc baengc fai. Mv baac ninh mbuo hnangv naaiv nor hnamv Yesu hiuv mi'aqv. Ninh mbuox buoz waaic wuov laanh mienh, Daaih souv naaiv zuangx mienh nyei nza'hmien oc. Wuov laanh mienh ziouc jiez sin daaih souv jienv wuov. Dingh jienv naaiv oc. Mbuo buatc taux oc, naaic norm hnoi se aengx Dingh Gong nyei hnoi oc. Aeqv, ninh njaaux leiz liuz maaih laanh mienh mbiaauc jieqv buoz waaic oc. Ging-Sou mv gorngv hnangv haaix nor waaic. Aeqv, mbuo mv hiuv duqv m'nziex ninh buoz mun daaih lauh fai, buoz nauv mi'aqv fai, wuov zuqc waaic mi'aqv fai, haaix nor fai, mbuo maiv nangc hiuv duqv. Ninh gorngv mbiaauc bung buoz mun nor, waaic nor. Nor mbuo hiuv duqv gorngv waaic naaic ninh daaih mv haih longx aqv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv waaic naaic ninh daaih mbiaauc bung buoz daaih mv haih zoux haaix nyungc aqv. Liuz nor, m'hnoi aqv, maaih laanh mienh oc qiemx zuqc tengx oc. Ziouv heuc laanh mienh daaih souv jienv, daaih souv jienv ninh mbuo nza'hmien oc, daaih souv jienv ninh mbuo nza'hmien. Ninh hiuv duqv wuov deix njaaux leiz nyei mienh, Faa^li^si Mienh, mangc gaax ninh zoux dorngc nor, ninh mbuo maaih jauv oix daav za'eix hoic ninh aqv oc. Hnangv nor, ndo wuov nyei, da'juov yiemc ninh gorngv, Yie naaic gaax meih mbuo, ei meih mbuo nyei leiz, Dingh Gong Hnoi haih zoux haaix nyungc? Se ninh naaic hnangv, ninh hiuv duqv gorngv ninh mbuo daaih gorngv mv haih zoux haaix nyungc. Gorngv haih zoux longx fai haih zoux waaic, njoux maengc fai hoic maengc. Ninh naaic ninh mbuo dorng zuangx naaic oc, maaih laanh buoz waaic nyei mienh souv jienv ninh mbuo domh zuangx mbu'ndongx oc. Naaiv ninh gorngv taux naaic gaax ninh mbuo oc, Dingh Gong Hnoi naaiv mbuo haih zoux duqv haaix nyungc oc? Mbuo haih zoux longx fai zoux waaic? Mbuo hiuv duqv zien gorngv ndo wuov ninh gorngv nyei waac se mbuo haih zoux longx duqv nyei nyungc oc. Mbuo haih njoux maengc fai haih hoic maengc? Mbuo horpc zuqc njoux maengc oc, mv zeiz hoic maengc. Hnangv nor, haaix laanh ndortv, caqv-bouc ndortv, ndortv mingh ndeic-liuh ndortv kuotv, mbuo buatc mbuo zuqc njoux ninh mbuo oc. Ninh gorngv nyei jauv aac, mv zeiz gorngv Dingh Gong Hnoi meih mbuo ziouc mv haih njoux mienh nyei maengc aqv. Mv zeiz oc. Naaiv maiv horpc Tin-Hungh, weic zuqc Dingh Gong Hnoi se ninh zoux Ziouv, ninh zeix lungh ndiev, ninh zeix maanc muotc daaih. Dingh Gong Hnoi ninh liepc daaih. Hnangv nor ih hnoi meih mbuo longc dorngc mi'aqv. Meih mbuo horpc zuqc hiuv Ging-Sou nyei mienh, meih mbuo horpc zuqc njaaux leiz nyei mienh, meih mbuo horpc zuqc hiuv longx nyei Tin-Hungh nyei eix hnangv haaix. Meih mbuo maiv ei, meih mbuo ganh benx leiz daaih hoic baeqc fingx oc. Ninh buatc maiv horpc. Weic naaiv ninh cingx daaih dorng zuangx gorngv, dorng zuangx zoux mbuoqc horngh nyei sic oc. Ninh gorngv, Yesu ninh gorngv huin, da'ziepc oc, ninh huin mingh mangc ninh mbuo laanh laanh oc. Ninh mangc jienv ninh mbuo hnangv ih zanc yie mangc jienv meih mbuo laanh laanh nor. Ninh gorngv, aengx gorngv mbuox buoz waaic wuov laanh mienh, Sung meih nyei buoz cuotv daaih maah! Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv ninh buoz naaic daaih cuotv jienv oc, mv haih sung zaqc. Hnangv nor oc, ninh gorngv heuc sung buoz cuotv daaih, laanh mienh ziouc liemh zeih yietv sung oc. Yietv sung, Tin-Hungh nyei qaqv njiec wuov zanc, ninh nyei buoz waaic mv baac ninh yietv sung za'naaic longx nzengc mi'aqv. Longx nzengc mi'aqv. Wuov deix njaaux leiz nyei fin-saeng Faa^li^si Mienh, ninh gorngv wuov deix mienh qiex jiez haic. Ninh mbuo caangh laangh oix hnangv haaix nor zoux bun Yesu. Ninh mbuo horpc zuqc a'hneiv, zeiz nyei fai? Ih hnoi mbuo maaih haaix laanh buoz waaic, Tin-Hungh zorc longx liuz, mbuo corc mv a'hneiv fai? Mbuo a'hneiv orqc. Mbuo a'hneiv. Ninh mbuo zoux hlo nyei mienh, ninh mbuo horpc zuqc a'hneiv. Mbuo hnamv mangc gaax orqc, weic haaix diuc ninh mbuo mv a'hneiv? Weic haaix diuc ninh mbuo corc maaih qiex jiez? Weic ninh mbuo corc nduov wuov oix daav za'eix hoic Yesu? Mbuo hnamv mangc gaax orqc. Ninh mbuo benx leiz daaih oix gunv baeqc fingx. Ziouv Yesu buatc ninh mbuo nyei leiz maiv baengh, longc maiv duqv, naaiv ninh mbuox ninh mbuo, mbuo horpc zuqc ei Tin-Hungh nyei eix, mv zeiz ei meih mbuo baamh mienh benx daaih nyei leiz. Hnangv naaic nor orqc, ninh mbuo qiex jiez ninh weic haaix diuc? Maaih camv diuc nyei orqc. Mv diuc lorqc naaic, ninh mbuo qiex jiez ninh weic zuqc ninh mbuo buatc Yesu maiv ei ninh mbuo nyei leiz. Ninh mbuo qiex jiez Yesu yaac aengx maaih diuc, maaih diuc hlo nyei, ninh mbuo qiex jiez Yesu naaic. Ziouv Yesu zoux duqv nyei ninh mbuo zoux mv duqv. Ziouv Yesu zorc mienh nyei baengc, zunc mienv cuotv, zoux ziex nyungc mbuoqc horngh sic, ninh mbuo zoux mv duqv. Ninh mbuo maaic zuiz bun Yesu gorngv Yesu naaic mienh yiem mienv daaih. Ninh mbuo daav za'eix hoic ninh. Ninh mbuo maiv oix zipv ninh zoux Njoux Ziouv. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo hiuv duqv meih nyei domh mienh nyei orqc. Meih maa Maa^li^yaa, meih haaix nor benx Njoux Ziouv aac? Meih haaix nor benx Maa^si^yaa? Meih haaix nor benx Giduc aac? Ziouv Yesu benx doz, benx laanh da'baamh mienh. Tin-Hungh njiec daaih benx laanh baamh mienh. Ninh zoux Njoux Ziouv. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo zuov jienv Njoux Ziouv daaih, mv baac Njoux Ziouv taux ninh mbuo mv oix zipv. Ninh mbuo yaac mueic jieqv. Yie gorngv hlo jiex, maaih yietc diuc hlo dongh naaiv. Ninh mbuo mv maaih hneiv Yesu. Ninh mbuo maaih mueic jieqv hnyouv. Yesu zoux duqv, ninh mbuo zoux mv duqv. Ninh mbuo mv oix zipv ninh. Naaiv yaac dorngc. Ninh mbuo maaih mueic jieqv yaac dorngc. Ninh mbuo cienh lorz ninh zoux dorngc nyei jauv yaac dorngc. Mv baac jiex daaih Yesu mv gaengh taux ziangh hoc ninh mv gaengh doix-dekc ninh mbuo. Ih hnoi ninh doix-dekc ninh mbuo. Weic zuqc jiex daaih ninh zorc mienh nyei baengc camv nyei, mv baac yiem naaic Dingh Gong Hnoi jiex mi'aqv. Dingh Gong Hnoi jiex mi'aqv. Hnangv nor, yiem ninh mbuo nyei leiz, lungh muonz zanc aeqv, benx da'nyeic hnoi mi'aqv. Hnangv nor, Sunday hnangv ih zanc naaiv mbuo zoux leiz-baaix hnoi naaiv orqc, Sunday. Sunday hmuangx ih muonz aqv, benx Monday, funx Monday mi'aqv. Hnangv nor, ninh mbuo nyei liqc hnangv nor orqc, ninh mbuo nyei leiz hnangv nor. Naaiv mbuo buatc dongh ninh yiem ndau wuov Bide, Simon Bide nyei biauv wuov, ninh zorc mienh nyei baengc camv nyei. Naaiv weic zuqc naaiv muonz naaic bieqc ndau wuov nyei leiz-baaix yietv mi'aqv, leiz-baaix cietv jiex mi'aqv. Ninh mv gaengh doix-dekc ninh mbuo. Mv baac naaiv nzunc se yiem naaiv da'luoqc zaang Lugaa Sou, mbuo buatc ninh jiez gorn, ninh buatc ninh mbuo zoux maiv horpc haic, dorh leiz daaih ndoh mienh. Hnangv nor ninh cingx daaih oix zuqc goiv naaiv deix leiz. Ninh oix zuqc bun Tin-Hungh nyei zien leiz cuotv daaih bun mienh camv hiuv orqc. Hnangv nor ninh cingx daaih ndau wuov, ninh cingx daaih hnangv naaiv nor zoux orqc. Mbuo hnamv mangc gaax orqc, mbuo ganh, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo oix zuqc zaah mangc gaax orqc. Mbuo zuqc zaah mangc gaax, maaih haaix nyungc loz-leiz, maaih haaix nyungc loz-leiz mbuo corc maiv guangc fai? Mbuo muoz-doic orqc, mbuo muoz-doic mbuo lomh nzoih hnamv mangc gaax orqc. Ziouv bungx nqoi mbuo daaih, mbuo sienx daaih mbuo, Ziouv bungx nqoi mbuo mi'aqv. Weic haaix diuc mbuo corc maaih loz-leiz yiem mbuo nyei maengc mbuo corc mv oix guangc? Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc loz-leiz mbuo corc longc jienv nyei nor, hnangv deix Faa^li^si nyei mienh, njaaux leiz nyei mienh nor, ninh mbuo nyei leiz naaic longc mv duqv, benx loz-leiz. Horpc zuqc guangc aqv, njoux Ziouv taux aqv. Muangx mangc gaax Ziouv haaix nor gorngv, haaix nor njaaux, ninh mbuo horpc zuqc ei Ziouv. Ninh mbuo maiv ei, ninh mbuo oix liouh ninh mbuo nyei loz-leiz daaih longc. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih mv zipv Ziouv. Mbuo Iu-Mienh fingx orqc, mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, yie dorh daaih zaah mangc nziex zoqc zoqc 500 hnyangx orqc, mbuo zaangc mienv daaih orqc. Ndaangc naaic mbuo maiv nangc hiuv zien orqc, mv baac mbuo nyei loz-leiz naaic maaih haaix nyungc mbuo corc maiv guangc fai orqc? Mbuo sienx nyei siang-leiz mbuo corc maaih haaix nyungc mbuo corc mv bieqc hnyouv, mbuo corc hiuv nyei mv baac mv dorh daaih longc? Naaiv mbuo zuqc zaah mangc orqc. Yie gorngv norm nyungc zeiv orqc, daaih bun mbuo hnamv mangc gaax oc. Buatc zeiz se lomh nzoih dorh mingh longc, mv zeiz nor mbuo lomh nzoih dorh mingh caangh laangh. Yie mv gorngv guangc weic zuqc mbuo zuqc dorh mingh caangh laangh nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih mienh nzuonx seix yiem mbuo biauv zong gu'nyuoz, mbuo zoux daaih nyei jauv maaih nyungc baav yie buatc benx leiz mi'aqv. Benx leiz mv daan benx leiz mv baac zuangv deix mbuo nyei loz-leiz. Hnangv nor yie gorngv daaih bun mbuo corng mangc gaax zeiz mv zeiz orqc. Mbuo gorngv zoux leiz-baaix nor, zoux leiz-baaix mv joux waac naaiv mbuo yaac longc daaih maiv nangc zeiz. Da'yietv naaiv mv joux waac leiz-baaix naaiv, leiz-baaix naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Leiz-baaix naaic janx waac gorngv week. Benx siec hnoi gu'nyuoz naaic benx yietc norm leiz-baaix. Hnangv nor mbuo cingx daaih gorngv maaih leiz-baaix yietv mingh taux leiz-baaix cietv, zeiz nyei fai? Aeqv, mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei se mbuo longc leiz-baaix yietv. Leiz-baaix cietv naaiv benx wuov loz-leiz mi'aqv. Ninh mbuo dingh gong hnoi ninh mbuo zinh ndaangc hnangv orqc. Ih zanc maaih camv nyei mbuo mv longc orqc. Yie gorngv taux jiex daaih wuov haaix laanh oix longc da'cietv hnoi, Saturday, fu-sux Ziouv, naaiv yaac longx nyei, weic zuqc Ziouv bun mbuo maaih buonc fu-sux ninh hnoi-hnoi orqc. Hnangv nor, mbuo oix hnoi-hnoi fu-sux ninh yaac horpc nyei. Ziangh zien naaic mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi fu-sux ninh. Mv baac mbuo zoux gong lorz nyanc daaih mbuo mv hnoi-hnoi haih buangh doic, zeiz nyei fai? Aeqv, mbuo yietc norm leiz-baaix mbuo longc hnoi hnangv, mbuo longc naaiv leiz-baaix yietv norm hnoi oc. Aeqv, mbuo gorngv zoux leiz-baaix nor, ziouc zien naaic mbuo waac longc guenx mingh hnangv. Ziouc zien joux waac naaic mbuo longc daaih, mbuo yiem biauv fu-sux Ziouv. Horpc zuqc yiem biauv fu-sux Ziouv, yiem leiz-baaix dorngh fu-sux Ziouv. Mbuo mv zeiz zoux leiz-baaix. Zoux leiz-baaix joux waac mv maaih eix leiz. Bieqc hnyouv nyei fai? Aeqv, mienh nzuonx seix nor mbuo gorngv, okay, naaiv se ei loz-leiz oc, weic zuqc maaih camv nyei gorngv daaih, yie sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv. Naaiv yie haiz mienh gorngv daaih maaih camv nor gorngv, meih mbuo oix zuqc, mienh ndortv taux ndau meih mbuo zuqc zoux leiz-baaix. Okay, yie longc loz-leiz nyei waac oc, bun mbuo bieqc hnyouv oc. Aeqv, gorngv maaih deix naaiv ninh mbuo gorngv oix hnoi-hnoi oix zuqc zoux leiz-baaix nor. Aeqv, zoqc zoqc yaac zuqc zoux i nzunc buo nzunc, buatc ninh mbuo gorngv benx leiz daaih. Gorngv benx leiz daaih heuc aengx zoux leiz-baaix yiem biauv nor oc. Aeqv, liuz aeqv, fungx sei liuz, fungx sei liuz aeqv, ziouc nzuonx daaih zuqc aengx zoux nzunc nor oc. Zoux nzunc liuz aqv dangh, buangv yietc norm hlaax zuqc aengx zoux nzunc, buangv hnyangx yaac zuqc aengx zoux nzunc nor oc. Meih mbuo hnamv mangc gaax, ih zanc yie gorngv daaih naaiv, maaih mienh hnangv naaiv nor zoux, aeqv, meih mbuo buatc naaiv mv zeiz doix loz-leiz? Mbuo loz-leiz naaic daaih hnangv nor zoux. Hnangv nor, Ziouv Yesu bungx nqoi mbuo mi'aqv. Mv maaih leiz daaih gunv mbuo, mv baac mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac hnangv. Mbuo hnamv Tin-Hungh, aengx hnamv ganh laanh, hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh. Hnamv ganh laanh se naaiv mbuo yaac zuqc porv mengh nyei oc, hnangv nor hnamv. Mv baac mbuo dongh hnamv se benx da'yietv norm leiz oc. Ziouv liepc daaih. Hnangv nor Ziouv bungx nqoi mbuo, mv maaih leiz ndoh mbuo, mbuo maaih nduov leiz hnamv Ziouv yaac muangx ninh nyei waac hnangv, dongh naaiv hnangv. Hnangv nor, yie mbuox cing nyei mbuo jiu-baang oc, dongh ih zanc mbuo mienh gorngv jiex daaih, zoux jiex daaih naaiv, mbuo zuqc hnangv mienh nyei fai? Maiv zuqc. Ziouv bungx nqoi mbuo mi'aqv. Hnangv nor, mienh maaih naanc zingh nyei ziangh hoc, mienh qiemx zuqc haaix nyungc, mbuo oix zuqc mingh tengx nyei. Hnangv nor, yie porv mengh taux naaiv oc, weic zuqc naaiv se benx zuqc loz-leiz nyei jauv oc, bun mbuo mv dungx bun loz-leiz nyei jauv daaih ndoh zuqc mbuo aengx ndoh nzunc mbuo. Ziouv ninh bungx nqoi mbuo mi'aqv. Hnangv nor oc, yie gorngv daaih hec nyei bun mbuo bieqc hnyouv oc. Maaih mienh gorngv, tengx yie mbuo nyei domh mienh daux gaux camv deix, bun ninh mbuo duqv mingh taux tin-dorngh nor. Yiem biauv zong ninh mbuo gorngv zoux leiz-baaix nor wuov oc. Korv-lienh haic oc. Haaix laanh mbuox taux yie naaiv maaih camv laanh nyei oc. Naaiv, maiv fungc zoux yiem wuov yie yaac zuqc porv mengh oc. Ih hnoi mbuo ceng Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo daux gaux weic meih mbuo yiem njiec nyei mienh. Yie mbuo korv-lienh meih mbuo. Zien-zien naaiv meih mbuo zungv mv zuqc mbenc nyanc hopv. Naaiv mv maaih norm leiz. Naaiv mbuo ganh mienh benx daaih nyei leiz hnangv. Mbuo mienh maaih naanc zingh mbuo horpc zuqc maaih nyei, mbuo horpc zuqc dorh jienv mingh wuov caux jienv nyanc duqv nyei. Mv baac aengx hoic biauv-ziouv oix zuqc mbenc daaih bun mbuo kaeqv mienh daaih nyanc. Naaiv maiv maaih norm leiz. Naaiv benx loz-leiz. Bieqc hnyouv haah? Mbuo oix zuqc ndo wuov nyei mienh, biauv haaix buonc mienh maaih ndortv naanc, mbuo horpc zuqc tengx nyei, horpc zuqc mingh orn hnyouv, horpc zuqc mingh daux gaux duqv nyei, mingh taux wuov baaux nzung ceng Tin-Hungh duqv nyei. Mbuo doqc Ging-Sou taan mienh nyei hnyouv duqv nyei. Mv baac mv dungx bun nyanc hopv daaih ndo wuov, bun nyanc hopv dorh daaih benx yietc norm leiz. Gorngv oix zuqc zoux oc, korv-lienh haic maaih ziex buonc ndortv naanc nyei mienh muoz. Maaih deix ninh mbuo mbenc mv jiex yaac haiz oix zuqc mbenc, oix zuqc gaav jienv zaeqv daaih mbenc. Domh mienh zungv, muoz-doic zungv biopv mv njiec ndau aqv, caux zeiz zuqc mbenc nyanc mbenc hopv. Naaiv mbuo mv norm leiz naaiv ndoh mienh, mv norm leiz naaiv hoic mienh nyungc. Mbuo oix zuqc guangc. M'nziex mv maaih haaix laanh fin-saeng gorngv jiex mv bei, maaih yaac longx, mv maaih yaac longx. Yie se gorngv taux mbuo, mbuox taux mbuo jiu-baang oc, mbuox taux mienh muoz, mv gunv online nyei haaix zanc buatc taux oc. Naaiv se benx baamh mienh, benx loz-leiz hnangv oc. Hnangv nor mbuo jiu-baang mienh oix zuqc bieqc hnyouv. Mbuo ganh nyei mienh ndortv naanc, mbuo oix zuqc mingh mangc nyei. Mbuo oix zuqc tengx daux gaux nyei. Mv baac mv dungx yiem yie oix nor, biauv-ziouv mv dungx mbenc nyanc hopv. Biauv-ziouv mv dungx mbenc nyanc hopv. Nziex mbuo cuotv mingh mbenc diuh norm อาทิตย์ naaiv kouv haic. Naaiv loz-leiz nyei jauv oc. Hnangv nor, mbuo oix zuqc benx siang-mienh, longc Ziouv nyei siang-leiz bun hnamv daaih ndaangc ziux goux mienh oc. Hnangv nor, yie gorngv mv haih porv mengh, porv mengh mienh mv bieqc hnyouv nor, mienh haih nouz mbuo, haih qiex jiez mbuo oc. M'nziex hnangv Yesu nor, wuov deix Faa^li^si mienh, njaaux leiz nyei mienh lorz jauv ndoh ninh wuov oc. Yie gorngv mbuo maiv haih, mbuo haih porv mengh nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc zoux nyungc zeiv. Mbuo zuqc zoux nyungc zeiv. Yie se gorngv deix dien nor maah oc, mv gorngv nor mbuo yaac mv hiuv. Zoux nyungc zeiv jauv. Ndau wuov nyei, naaic hinv mbuo, naaic weiv mbuo maaih, naaic hinv nyei maa ndortv oc. Yie mbuo mingh mbienx ninh mbuo 11 hnoi, 11 muonz oc. Mingh mbienx ninh mbuo, mingh orn ninh mbuo nyei hnyouv hnangv oc. Naaiv mbuo horpc zuqc mbienx mbuo nyei muoz-doic nyei oc. Hnangv nor, tengx daux gaux, tengx orn hnyouv, naaiv mbuo nyei gong oc. Yie buangh zuqc nyei hnoi yie yaac qiemx zuqc meih mbuo orn nyei hnyouv. Aeqv, ndau wuov, meih mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei hnoi, mbuo yaac qiemx zuqc yie mingh orn mbuo nyei hnyouv, zeiz nyei fai? Hnangv nor mbuo laanh tengx laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv oc. Tin-Hungh bungx nqoi mbuo mi'aqv. Hnangv nor mbuo oix zuqc zaah mangc nyei oc. Maaih haaix nyungc mbuo sienx daaih, mbuo corc longc jienv loz-leiz. Mbuo corc longc jienv nyei nor, mbuo oix zuqc guangc. Mbuo sienx daaih mbuo zuqc bun longc Ziouv nyei leiz gunv mbuo hnangv oc. Bun mbuo longc Ziouv nyei leiz hnamv daaih ndaangc. Mbuo bun Ziouv nyei hnamv yiem mbuo maengc, mbuo juix mbuo nyei hnamv bun ganh laanh oc. Mbuo zoux daaih maaih longx nyei oc, maaih longx nyei. Maaih diuc se dongh wuov mienh ndortv zei nor naanc mbuo dorh norm zingh nyeic bun mienh wuov, naaiv yaac longx nyei. Naaiv mv maaih leiz yiem naaic oc. Naaic yaac mv maaih aapv nyei jauv yiem naaic. Se gorngv mbuo zoux benx leiz, zoux benx leiz nor yaac dorngc mi'aqv. Mienh nzuonx seix mbuo zuqc tengx mbu'ziex mbu'ziex nor, naaiv mbuo maaih norm leiz nor mbuo yaac dorngc mi'aqv. Mbuo mv maaih, mbuo mv oix maaih. Mbuo cuotv fim oc, mienh ndortv maaih zei maaih naanc, mbuo mingh nziaauc, mingh yietv naaiv dongh naaiv mbuo tengx duqv muoz-doic oc. Mv baac Janx nyei leiz caux mbuo mienh nyei leiz mv fih hnangv oc. Naaiv ih jaax hnoi mbuo mienh yaac benx Janx mi'aqv. Mbuo yaac benx mienh, mbuo yaac benx Janx. Maaih nduov hmuangv doic nzuonx seix, meih mbuo oix mienh daaih nziaauc fai mv oix? Janx nyei leiz nor, mv bun mienh daaih oc. Naaiv Meiv Guoqv nyei Janx nor, mv bun mienh daaih oc. Meih oix mingh meih zuqc korv naaic ninh mbuo nyei. Meih naaic naaiv ninh daaih gorngv no mi'aqv. Ninh mbuo gorngv mourn in privacy, bun ninh mbuo ganh lengc ceix jeiv nyei, nduov nzauh nyei ziangh hoc nor. Naaiv ninh mbuo nyei leiz. Mbuo ganh nyei jiu-baang maaih camv laanh janx-gorx janx-dorc ndortv, mbuo zungv mv duqv mingh mangc ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo nyei leiz caux mbuo nyei leiz mv fih hnangv oc. Hnangv nor, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv oc. Mbuo yiem naaiv deic-bung lauh aqv, mbuo nduov oix longc loz-leiz, mv zeiz gorngv loz-leiz gorngv dorngc mingh, oix longc nduov nyei mbuo mienh nyei leiz, longx nyei mv deix naaiv yaac duqv. Mbuo longc janx-leiz yaac duqv, mv maaih dorngx dorngc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou waac se mbuo tong taux mbuo jiu-baang orqc, Ziouv Yesu njaaux nyei se bun mbuo bieqc hnyouv gorngv orqc, hnoi-hnoi longx, mbuo longc leiz-baaix cietv hnoi fu-sux Ziouv yaac duqv nyei. Mbuo longc leiz-baaix yietv, naaiv gauh camv mbuo longc leiz-baaix yietv yaac longx nyei orqc. Mienh maaih zei maaih naanc mbuo horpc zuqc tengx nyei. Mienh qiemx zuqc, mbuo haih tengx duqv mbuo zungv baan duqv tengx orqc. Hnangv nor, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc. Ziouv Tin-Hungh nyei waac se mbuo naaiv mbuo jiez sin mbuo daux gaux. Ziouv aac, Ziouv za'gengh longx haic bun taux yie mbuo. Zaangc Diex, meih Ziouv hlo haic. Meih Ziouv za'gengh zeix lungh zeix ndau wuov laanh. Ih hnoi yie mbuo zieqv taux Ziouv. Ih hnoi yie mbuo yaac laengz zingh taux Ziouv. Yie mbuo laengz zingh taux Ziouv Yesu njaaux nyei leiz se benx bungx nqoi nyei leiz, benx tengx taux yie mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnamv Ziouv, yaac hnamv mienh hnamv muoz, yaac maaih hnyouv tengx mienh, mv zeiz dorh leiz daaih hoic mienh. Laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux taux yie mbuo jiu-baang laanh laanh. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor mbuo setv duqv naaiv recording aqv orqc. Ih hnoi nyei leiz mbuo hiuv duqv mv maaih Facebook Live, mv baac mbuo maaih recording nyei. All done?